En este mundo, la humanidad estuvo conviviendo con los dinosaurios. Parecía todo tranquilidad, de paz. Sin embargo, Hubo una diferencia de poder que estaba en conflictos hace varios años y que pronto dejó un final impactante para la historia. ¡Harto con vela, ridículo! ¡Cierra esa bocota, pollo de brazos inútiles! ¡Te voy a arrancar la vela de una mordida! ¡Inténtalo, cabezón! Esto no ha terminado. ¡Más obedezcan! ¡Fuego ardiente! Escudo de hilo. ¿Cómo es posible que hayas aprendido ese poder en tan poco tiempo? Verás, amigo mío, la realidad es que tú no eres el único que tiene un poder de diamante. Mira. Entonces tú también desarrollaste tu propio poder, pero eso no determina que seas más poderoso que yo. Tal vez sea muy poderoso, Robert. Pero solo tienes una falla en el combate. Es capaz de crear una realidad a mi gusto, y quiero que todos los dinosaurios se hagan zombies y me obedezcan. ¿Acaso este es el plan que quieres para gobernar a todo el mundo? Estás demente. Será la última vez que estés en contra mía, Robert. Así que disfruta el dolor. ¿Cómo no pude sentir la presencia de esta criatura? Algo anda mal. Me siento cada vez más débil. Ya no serás el rey de los dinosaurios. Ahora todo el mundo se vendrá abajo ante mi poder. ¡Llamas ardientes! ¡No veo bien! Acepta tu destino. Ahora tú y Sora se unirán a mí. Estás bajo mi control. Ya no serás una amenaza para mi mundo. Hora de zombificar a todo el mundo. Antes de morir, alguien debe portar mi fuerza. Que este mundo sea salvado. Toma mi legado. Robert, prometo encontrar a tu digno sucesor. Yo, Sora, el Diamante Rojo, lo prometo.